14 яшьтә башкорт кызы касып кына яулык сигә. Тәү бүләк был, һәр кис сайын бик зарыгып көтүсегә. 18дә әсирләнеп, мөхәббәттең гамәленә бар булмышын рәхәтләнеп бүләк итә хәләленә. Шунан алып күкрәгендә йөртә ул илдең котын. Бүләк итә тупрагына яңы кеше, яңы тоқым. 60-ка еткәс инде йыя башлай үлем теген. Ләкин уны борсылдырган һис кенә лә үлем түгел. Ни юк уның һандыгында? Яулыктары, һөлгеләре, хушбуйдары, һабындары, хатта вак-вак көзгеләре. Өлешһеҙҙәр калмаһын ти. Ошо уның бар хәстәре. Төн йоҡламай барлап сыға ҡорҙаштарын, ҡәрҙәштәрен, башҡорт ҡыҙы. Ул һуң изге бурыстарын бөтмәгәнме инде түләп? Юҡ, барыбер ҡалғандарға биреп китә. Һуңғы бүләк ҡалғандарға. Һуңғы бүләк.